بسم الله الرحمن الرحيم. Dzina la Mulungu wachifundo chambiri wachisoni. كاف ها يا عين صاد. Kaf ha ya ain sad. ذكر رحمة ربك عبده زكريا. Ichi ndi chikumbutso cha chifundo cha mbuye wako pa kapolo wake Zakariya. إذ نادى ربه نداء خفيا. Pamene adayitana mbuye wake kuyitana kwa chinsinsi. قال رب إني ظهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. Adati, mbuye wanga, ndithu mafupa anga afowoka, ndipo mutu wanga wayaka, ukung'anima ndi imvi. Sindidali watsoka pokupemphani mbuye wanga, koma nthawi iliyonse ndikakupemphani mumandivomereza. Wa inni khiftu al-mawaliya min warai wa kanat imraati aqiran fahabni min ladunka waliya. Ndipo ndithu ine ndikuopera abale anga kuwononga chipembedzo pambuyo panga, ndipo mkazi wanga ndi chumba, choncho ndipatseni mwana lowa m'malo wanga wochokera kwa inu. Yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Adzandilowe chokolo pa nzeru za utsogoleri ndi uneneri ndi kulowanso ufumu wa banja la Yakobo, ndipo mbuye wanga mchiteni kukhala woyanjidwa ndi inu. Ya Zakariya inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiyya. Adawuzidwa, iwe Zakariya, ife tikukuuza nkhani yabwino yakuti ubereka mwana, dzina lake Yahya, palibe patsogolo pake amene tidamutcha dzina longa lake. قال رب أنا يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. Zakariya adati, mbuye wanga, ndingapeze mwana bwanji pomwe mkazi wanga ndi nkhalamba yosabereka, ndipo ine ndafikanso pa ukulu wopyola muyeso. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. Adati, ndi momwemo mbuye wako wanena kuti izi nzofewa kwa ine, ndithu ndidakulenga kale pomwe iwe sudali kanthu. قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس 3 ليال سويا. Adati, mbuye wanga, ndipatseni chizindikiro chodziwitsa kuti mkazi wanga ali ndi pakati. Adati, chizindikiro chako ndikuti sudzatha kuyankhula ndi anthu mpaka masiku 3 pomwe iwe uli bwinobwino. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. Ndipo adatuluka ku chipinda chopempherera ndi kuonekera kwa anthu ake, ndipo adawalozera pomwe sadathe kuyankhula kuti lemekezani Mulungu mmawa ndi madzulo. Ya Yahya khudhil kitaba biquwwa wa atainahu alhukma sabiyya. Iwe Yahya, gwira buku ili mwamphamvu ndi mwachidwi, ndipo tidampatsa nzeru ali mwana. Wa hananan min ladunna wa zakah wa kana taqiya. Ndipo uku kudali kuwamvera chisoni makolo ake chochokera kwa ife ndi kumuyeretsa mwanayo, choncho adali wopa Mulungu. Wa barran biwalidayhi wa lam yakun
جبارا عصيا. Komanso wochitira zabwino makolo ake ndipo sadali wodzitukumula kwa anthu kapena kunyoza Mulungu. وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. Ndipo mtendere wa Mulungu udali pa iye kuyambira tsiku lomwe adabadwa ndi tsiku lomwe adamwalira ndi tsiku limene adzaukitsidwa kuimfa kukhala wamoyo. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا. Ndipo ntchule Mariamu m'buku ili pamene adadzipatula ku anthu akubanja lake ndi kunka kumalo ambali ya kummawa. فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. Ndipo adadzitsekereza kwa iwo kuti athe kutumikira Mulungu mokwanira. Choncho tidatuma mngelo wathu Gabriel kwa iye ndipo adadzifanizira kwa iye monga munthu weniweni. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. Mariamu adati, ndithu ndikudzichinjiriza ndi Mulungu mwini chifundo chambiri kwa iwe ngati umaopa Mulungu. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. Mngelo adati, ndithu ine ndine mtumiki wa mbuye wako, ndadza kuti ndikupatse mwana woyera. قالت أنا يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. Adati, ndingakhale bwanji ndi mwana pomwe sanandikhudze mwamuna aliyense ndipo ine sindili mkazi wachiwerewere. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. Mngelo adati, ndi momwemo mbuye wako akuti zimenezi kwa ine nzosavuta ndipo tinchita kukhala chozizwitsa kwa anthu ndi mtendere wochokera kwa ife. N'chifukwa chake tachita izi. Ndipo ichi ndi chinthu chimene chidalamulidwa kale chichitika monga momwe Mulungu adafunira. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. Choncho adatenga pakati pake ndipo adachoka ndi pakatipo kunka kumalo akutali. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. Ndipo matenda auchembere atakwana adampititsa kutunthu la mtengo wakanjedza wouma kuti autsamire pomubala mwanayo. Adati, kalanga ine ndipo ndikadafa izi zisanachitike ndikadakhala nditayiwalidwa ndithu. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. Kenaka mngelo adamuyitana kuchokera chapansi pake kumuwuza kuti usadandaule, ndithu mbuye wako wakupangira kamtsinje pansi pako. وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. Ndipo ligwedezere kumbali yako tunthu la mtengo waumawo zipatso zabwino zakupsya zikugwera. فكلي واشربي وقضي عينا فإما ترجن من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. Choncho udye ndi kumwa ndi kutonthoza diso lako, khala ndi mpumulo wabwino. Ndipo ukaona munthu aliyense akafunsa za mwanayo, nena, ndithu ine ndalonjeza kwa Mulungu mwini chifundo chambiri kusala kuti lero sindiyankhula ndi munthu aliyense. فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا.
ndipo adadza naye mwanayo kwa anthu ake atamnyamula. Anthu adati, iwe Mariamu, ndithu wabwera ndi chinthu chachikulu chododometsa. Ya ukhta Haruna ma kana abuki imra'a saw'in wa ma kanat ummuki baghiya. Iwe mlongo wa Harun, bambo wako sadali munthu woyipa, ngakhalenso mayi wako sadali wachiwerewere. Fa asharat ilayhi قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا. Mariam sadawayankhe, koma adaloza kwa iye mwanayo kuti ayankhule naye. Ndipo iwo adati, timuyankhula chotani mwana yemwe ali mchikuta? Qala inni abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya. Mwanayo adanena, ine ndine kapolo wa Mulungu, wandipatsa buku ndi kundichita kukhala mneneri. Waja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya. Ndipo wandichita kukhala wodala paliponse pomwe ndili, ndipo wandilamula kupemphera ndi kupereka zakati pomwe ndili moyo. Wa barran biwalidati walam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Ndipo wandilangiza kuchitira mayi wanga zabwino, ndipo sadandichite kukhala wodzikuza woyipa watsoka. Wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Ndipo mtendere uli pa ine kuyambira tsiku lomwe ndidabadwa, ndi tsiku limene ndidzamwalira, ndi tsiku limene ndidzaukitsidwa kwa akufa, tsiku la chiweruzo ndi kukhala ndi moyo. Dhalika Isa ibn Maryam qawla al-haqqi alladhi fihi yamtarun. Uyu ndi Isa Yesu mwana wa Mariamu. Awa ndi mawu woona omwe Akhristu akuwakayikira. Ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhanahu idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Sikoyenera kwa Mulungu kudzipangira mwana. Iye Mulungu wapatukana ndi zimenezi. Akafuna chinthu amangonena kwa chinthucho chitika, ndipo icho chimachitikadi. Wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. Yesu adati, ndipo ndithu Mulungu ndi mbuye wanga ndiponso mbuye wanu. Choncho mpembedzeni, iyi ndi njira yolunjika yokufikitsani ku mtendere. Fakhtalafa al-ahzabu min baynihim fawailun lilladhina kafaru min mashhadi yawmin adhim. Koma magulu a Akhristu ndi Ayuda adapatukana pakati pawo. Ena adamuyesa Yesu kuti ndi mwana wa Mulungu, ndipo ena adamuyesa Mulungu weniweni, pomwe Ayuda ankati ndi mwana wobadwa njira ya chiwerewere. Choncho chilango cha ukali chidzatsimikizika pa amene sadakhulupirire pokaonekera tsiku lalikulu kwa Mulungu. Asmi' bihim wa absir yawma ya'tunana lakin adh-dhalimuna al-yawma fi dhalalin mubin. Taona kumvetsetsa kwawo ndi kupenyetsetsa kwawo tsiku lodzatidzera. Kudzanenedwa kuti koma osalungama lero ali mkusochera koonekera. وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. Ndipo achenjeze anthu za tsiku la madandaulo pamene chiweruzo chidzagamulidwa. Abwino kulowa ku munda wa mtendere, oyipa kulowa ku moto. Koma iwo pano pa dziko lapansi ali mkusalabadira ndipo sakhulupirira. Inna nahnu narithu al-ardha wa man 'alayha wa ilayna yurja'un. Ndithu ife tidzayitenga nthaka ndi amene ali pamenepo, zonse zidzakhala za ife,
ndipo kwa ife adzabwezedwa. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. Ndipo ntchule m'buku ili Abrahamu, ndithu iye adaliwonena zoona zokhazokha mneneri. إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. Akumbutse pamene iye adawuza bambo wake, inu bambo wanga, bwanji mukupembedza zomwe sizimva ndiponso sizipenya ndiponso zosakupindulitsani chilichonse? يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. Inu bambo wanga, ndithu ine zandidzera nzeru zomuzindikira Mulungu zomwe sizidakudzereni, choncho nditsateni, ndikutsogolereni ku njira yolungama. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. Bambo wanga, musapembedze Satana potsatira malangizo ake, ndithu Satana ngopandukira Mulungu mwini chifundo chambiri. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. Bambo wanga, ndithu ine ndikuopa kuti chilango chingakukhudzeni chochokera kwa Mulungu mwini chifundo chambiri, ndipo potero mudzakhala bwenzi la Satana. قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. Bambo wake adati, kodi iwe ukuda milungu yanga iwe Abrahamu, ngati susiya kunyoza milungu yanga ndi kugenda ndi miyala, choncho ndichokere kwa nthawi yayitali tisaonanenso. قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. Abrahamu adati, mtendere ukhale pa inu, ndikupempherani chikhululuko kwa mbuye wanga ngakhale mwandipirikitsa, ndithu iye amandichitira chisoni kwambiri. وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا. Ndipo ine ndikupatukirani ku zomwe mukuzipembedzazo kusiya Mulungu, ndipo ndipempha mbuye wanga, ndithu sindikhala watsoka popempha mbuye wanga. فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا. Ndipo pamene adawapatukira ndi zimene adali kuzipembedza kusiya Mulungu, tidampatsa iye Isaki ndi Yakobo, ndipo aliyense wa iwo tidampanga kukhala mneneri. ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا. Ndipo tidawapatsa iwo chifundo chathu ndi kuwayikira iwo kutchulidwa kwabwino kwa pamwamba pakati pa zolengedwa. واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا. Ndipo ntchule Mose m'buku ili, ndithu iye adali wosankhidwa ndi woyeretsedwa ndipo adali mtumiki mneneri. وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا. Ndipo tidamuyitana kumbali ya kudzanja la phiri la Tor, ndipo tidamuyandikitsa ndi kuyankhula nafe momunong'oneza. ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا. Ndipo mwa chifundo chathu tidampatsa Mose m'bale wake Aaron
kukhala mneneri womuthangata. واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا. Mchulenso m'buku ili Ishmael ndithu iye adali woona palonjezo ndipo adali mtumiki mneneri. وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. Adali kulamula anthu ake swala ndi zakati ndipo kwa mbuye wake adali woyanjidwa. واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا عليا. Mchulenso m'buku ili Idris ndithu iye adali wonena zoona zokhazokha mneneri ndipo tidamuyika malo apamwamba. أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. Iwowo ndiomwe adawadalitsa Mulungu mwaneneri mwana a Adamu ndi mbumba ya amene tidawatenga pamodzi ndi Nuhu mchombo ndi mbumba ya Abrahamu ndi Israeli ndi amene tidawaongola ndi kuwasankha. Ndipo zikawerengedwa kwa iwo aya za Mulungu mwini chifundo chambiri amagwa ndi kulambira uku akulira. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. Koma pambuyo pa iwo padadza anthu oyipa adasokoneza swala adasiya kupemphera natsatira zilakolako zoyipa choncho adzakumana ndi chilango choyipa. إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. Kupatula amene ati alape ndi kukhulupirira ndi kuchita zabwino, iwowo adzalowa ku munda wamtendere ndipo sadzachitidwa chinyengo pa chilichonse. جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا. Munda wamuyaya umene Mulungu wachifundo chambiri walonjeza akapolo ake mobisika ndithu lonjezo lake ndi lakudza. لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا. Sakamva mmenemo mawu achibwana koma mawu amtendere ndipo akapeza chakudya riziki lawo mmenemo mmawa ndi madzulo. تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. Umenewo ndiwo munda wamtendere umene tikawapatsa ena mwa akapolo athu omwe adali woopa Mulungu. وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا. Mtumiki adapempha Gabriel kuti akhale akumbwerera pafupi ndipo Gabriel adamuwuza kuti ndipo sitimatsika koma mwalamulo la mbuye wako. Zapatsogolo pathu ndi zapambuyo pathu ndi zapakati pa zimenezi zonse nzake akuzidziwa bwinobwino ndipo mbuye wako sali woyiwala. رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا. Mbuye wa thambo ndi nthaka ndi zapakati pa izo choncho mpembedze iye basi ndipo pitiriza ndi kupirira popembedza iye.
kodi ukumudziwa wina yemwe ali wofanana naye Mulungu? ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا. Ndipo munthu wokanira amanena, kodi ndikadzafa nzoonadi kuti ndidzatulutsidwa m'manda kukhala wamoyo? أفلا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا. Kodi munthu sakumbukira kuti tidamulenga kale pomwe sadali chilichonse? فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا. Choncho ndikulumbira mbuye wako, ndithu tidzawasonkhanitsa iwo pamodzi ndi asatana, ndipo tidzawafikitsa mphepete mwa Jahannam uko atagwada. ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا. Kenako mgulu lililonse tidzachotsamo yemwe adali wopyola malire polakwira Mulungu mwini chifundo chambiri. ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا. Ndipo ife tikuwazindikira kwambiri amene ali woyenera kulowa m'moto. وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. Ndipo palibe aliyense mwa inu koma adzayifika Jahannamayo, ndithu ili ndi lamulo la mbuye wako lomwe lidalamulidwa kale. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. Ndipo kenako tidzawapulumutsa amene ankaopa Mulungu, ndipo wosalungama tidzawasiya m'menemo atagwada. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا. Ndipo aya zathu zomveka bwino zikawerengedwa kwa iwo, omwe sadakhulupirire amanena kwa omwe akhulupirira, ndi gulu liti pa magulu awiriwa, lanu ndi lathu, lomwe lili ndipo khala pabwino ndi kukhalanso ndi anthu olemekezeka. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا ورئيا. Ndipo mibado yambiri tidayiwononga patsogolo pawo, yomwe idali ndi ziwiya zabwino ndi maonekedwe abwino. قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا. Nena, amene ali nkusochera, Mulungu mwini chifundo chambiri amuonjezera nthawi ya moyo kufikira azione zomwe akulonjezedwa, kapena chilango kapena kudza nthawi ya kiyama. Pamenepo ndipo mwadzadziwa kuti ndani mwini kukhala pamalo poyipa ndi mwini wankhondo ofowoka, iwo kapena asilamu. ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا. Ndipo Mulungu amawonjezera chiwongoko amene awongoka, ndipo zochita zabwino zonkerankhera mpaka tsiku la chimaliziro ndizo zili zabwino kwa mbuye wako monga mphoto, ndiponso ndiko kobwerera kwabwino osatiza m'dziko zomwe anthu osalungama akunyadira. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. Kodi wamuona yemwe watsutsa aya zathu ndi kunena kuti ndithu ndidzapatsidwa chuma ndi ana pa tsiku la chimaliziro, monga momwe andipatsira pano pa dziko? أطلع الغيب أم اتخذ عند
عند الرحمن عهدا كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا. Kodi adapenya za nseri kapena adalandira lonjezo kwa Mulungu mwini chifundo chambiri kotero kuti ali ndi chikhulupiriro pa zimene akunenazo? Si choncho, ndithu tikulemba zonse zomwe akunena ndipo tidzamuonjezera nyengo yotalika mchilango. وَنَرِثُهُ مَا يَقُولُ وَيَأْتِينَا فَرْدًا. Ndipo tidzalowa m'malo zimene akunenazi chuma ndi anawo nadzatidzera ali yekhayekha wopanda chuma ndi zonse zomwe ankanyadira. وَاتَّخَذُوا مِن دُونِ اللَّهِ آلِهَةً لِيَكُونُوا لَهُمْ عِزًّا كَلَّا سَيَكْفُرُونَ بِعِبَادَتِهِمْ وَيَكُونُونَ عَلَيْهِمْ ضِدًّا. Eti adzipangira milungu ina m'malo mwa Mulungu kuti milunguyo iwapatse mphamvu ndi ulemerero. Iyayi idzawakanira mapemphero awo ndi kuwawukira. أَلَمْ تَرَ أَنَّا أَرْسَلْنَا الشَّيَاطِينَ عَلَى الْكَافِرِينَ تَؤُزُّهُمْ أَزًّا. Kodi suwona kuti ife timawatuma Satana kwa osakhulupirira ndipo akuwakhwirizira kwambiri kuchita zoyipa? فَلَا تَعْجَلْ عَلَيْهِمْ إِنَّمَا نَعُدُّ لَهُمْ عَدًّا. Choncho usawachitire changu kuti alangidwe tsopano, ndithu ife tikuwawerengera chiwerengero cha masiku awo, masiku akakwana tiwalanga. يَوْمَ نَحْشُرُ الْمُتَّقِينَ إِلَى الرَّحْمَنِ وَفْدًا وَنَسُوقُ الْمُجْرِمِينَ إِلَى جَهَنَّمَ وِرْدًا. Kumbukira iwe mtumiki tsiku lomwe tidzawasonkhanitsa opa Mulungu kunkanawo kumunda wa mwini chifundo chambiri ali m'magulumagulu monga nthumwi zake kuti apatsidwe ulemu. Ndipo oyipa tidzawakusa kunkanawo kumoto uku ali ndi ludzu lalikulu, monga momwe ziweto zimathamangira kupita kumadzi zikakhala ndi ludzu lalikulu. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا. Sadzakhala ndi mphamvu yowombolera ena koma kupatula omwe adagwiritsa lonjezo la Mulungu mwini chifundo chambiri. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. Ndipo osakhulupirira omwe ndi Ayuda ndi Akhristu akuti Mulungu mwini chifundo chambiri wadzipangira mwana. لقد جئتم شيئا إدا. Ndithu mwadza ndi chinthu choyipitsitsa kwambiri pa zimene mukunenazi. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا. Thambo layandikira kusweka ndi mawuwo, ndipo nthaka kuphwasuka, ndipo mapiri kugwa ndi kudukaduka. أن دعوا للرحمن ولدا. Chifukwa chakumunamizira Mulungu mwini chifundo chambiri kuti ali ndi mwana. وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. Ndipo nkosayenera kwa Mulungu mwini chifundo chambiri kudzipangira mwana. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. Palibe aliyense yemwe ali kumwamba ndi pansi koma adzadza kwa Mulungu mwini chifundo chambiri ali kapolo wake. لقد أحصاهم وعدهم عدا. Ndithu Mulungu wawadziwa mokwanira ndipo adzawawerenga aliyense payekha. وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. Ndipo aliyense wa iwo adzadza kwa iye Mulungu ali payekha. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. Ndithu amene akhulupirira ndi kumachita zabwino, Mulungu mwini chifundo chambiri adzayika chikondi pakati pawo. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. Ndithu taifewetsa Qur'ani m'chiyankhulo chako
kuti ndi iyo wauze nkhani zabwino opa Mulungu ndipo ndi iyo wachenjeze anthu amakani. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا. Kodi ndi mibado ingati tidayiwononga patsogolo pawo? Kodi ukumuona mmodzi wa iwo kapena ukumva mgugu wawo?